Mititipon tamong eniking lagyuning igpampo ning anak kampo ning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios at ing pamikayagom ning banal na Espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya kaanti mo rin. Kaabang pagsadyan tayong pagmasusyan ing misteryo ning lugod ng Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamo, at ipinagaputa mo king Ginoo ing patawaran ng pangpasik ng anak katamo. Ikatangan po miyag nanagnan, magkumpisal ko, Kin Diyos pang mayupayan tuto, at kaya kayo kapatid, uling di kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miyayalawang kakulangan. Uli nito, ipanika po ko, ka Santa Maria Biren, Kapilaman Biren, karing sablangang yalang pon santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko, kin Diyos aginutamo. ing Dios alubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo ngan sana king biye alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria,
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, king kapamilatan ning anghel, akilala miya ing pamikatawa ng taong Kristong anak mo. Katmuan mo saring pusumi, king kekang grasya, ban alang-alang king pamamilatan ning nuan na Birhen Maria, apang tuliran ming miras king ligaya, ning pangasubling miye, king kapamilatan na murin ning pamailasa at kamatayan, ning ginuming Yesu Kristong anak mo, Diyos sa mabibiye at magari kambemo, king kametunganing banal espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Kasanting dang darandaman karing bundok, ting takbang na ning magdalang mayap a balita. Amamalita tungkol king kayapan, magdalang tula, mihahayag kaligtasan at mamalita king Zion. Ing Diyos muariya, makiramdam ka, ding magbante mo masiglala, agnarganan king kukulyo mitmong tula, huling ka ring sariling matara, at tatangalande ing Gino. Ngening magbalik ya king Sion, agnanagnan kayong kulyo king tula, ikayong lasak-lasak ning bale, at pader ning Jerusalem, huling pemutalan niya ing Gino ing Balenna at inatbus ne ing Jerusalem. King tatangalan daring bansa, lilislis ne ing Gino ing banal ng takde. At ting sablang sepo na ning labuad, ikit da ing pamagligtas ning Diyos tamo. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Talakat na ng Diyos, yung siyudad na, king banal a bundok ni Sion, maigit na yung kaluguran iting siyudad, king isa namang ibalen ng Jacob. O siyudad ng Diyos, kaya kasanang pakiramdaman, kinging masasabi kaya ka, mayapngan. Tungkol king Sion, ding tao karelang sasabihan, king ding sablang bansa, sa sakupa nala at gawa nalang masikan, ning kakatas-katasan. Gawayang listahan daring bansa ing Gino, at karing memale ning Jerusalem, iyabe nalangan. Ding manuknangan karin, magkantala at terak, at karelang sabihan. Ing sablang bendisyon, at kakatamong tanggapan, king Sion, manibatan.
Pamamasang ibat, king libro ning kapahayagan. Ikit kay kanita ing metong abayong banwa at ing metong abayong labwat. Ing minunang banwa at ing minunang labwat, mipdan na langan Kenny at ing dayat malat, ala na iyo. Ikit kay banal na syudad, ing bayong Jerusalem, lulwalyang pakuldas banwa, ibat king Diyos, makagayak at kipman legwan. Katulad ning meto nga babayong kakasal, amanianaya, king panyatang ning lalaking kakasal na, dimdam ke kanita ing masikanaswala, ibat king trono nga na, akakit me ing syudad ayan, kanya manukunangan ning Diyos, busal daring tao, makipamalenya karela, ilaring maging balena, at yaing maging Diyos da, Diyos ang makasawot kambera. Pulisa na ing sablang luwa karing matara, ena mika kamatayan pa, ena mika lungkot pa, o pamanagis, o kaplaslub, pablasang ing sadyang labwad at ing sablang bagay at syukaya alanangan. Ing makaluklok yung trono nga nang megsalita kanita. Ngening ibayo ko ing sablang bagay at sinabi na pa kanako, isulat mo ini, apanaligan yung sablang sasabihan ko at mipal tutungan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Bapo o Maria, mit mo king grasya, ing Ginoo at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay. Ing ginuman tayo kay kayo, At keka ang timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang kanom na ng Isabel, tiburen ni Diyos ing Anghel Gabriel, king meto nga balen ing Galilea, amileguan Nazaret. King meto nga birhen ang mapangako ng maging asawa, ning meto nga lalaking milaguan Jose. Meto nga palipi ning Aring David, at ilagyo na ning birhen Maria. Karas ning anghel sinabi na kaya, tumula ka, ikang kitmon grasya, ing Ginoo at syuke ka, nuwang kakaring sablang babay. Misdan niyang emonano i Maria, inyan dimdam na ingamanong antikaniti, at isip-isipan nung nano kaya kabaldugan niting pamamuge. Dapot sinabi na kaya ning anghel, Maria, katatakot, uling kalugod-lugod ka king mata na ning Diyos. Lawan mo, kagli ka, at ibait me ing meto nga anak kalalaki, at pamalagwan meng Jesus. Maging mawalaya at mayaw siyang
anak ning kakatas-katasan. Ibena kaya ning Ginoong Diyos, in trono ng David, api pumpunan na. Mag-aari kimbale ng Jacob kapilanman, in kayang pamag-ari alang kapupusan. Kitang ng Maria king Anghel, makananong mapalyaring iti, ngening ako metungkong birhen. May kibat siya kaya ing Anghel, imbanal Espiritu ti payake ka, at ingupaya ning kakatas-katasan, lilungan na ka. Nyay anak ami bait keka, banalya, at mayaw siyang anak na nin Diyos. Lawan mo, ing kamag-anak mong Isabel, busa ning kayang ketwan, pengagli niya naman ing meto nga anak alalaki. Kano na ng bulan ngeni, lipat ning sasabyan da rin tao, king baugya. Pablasan para kin Diyos, alang imposible. Sinabi ng Maria, metong kung alipan ng Ginoo, marapat kabut ka na ako, anti mo inggig kas mong amano. Kay ba't nanita, likwan na ng Anghel. Kapatid, may pabalita ni kay katang kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Maya pasisilim po kay katamongan. Pwede tala pong pakigreet, ding kasiping tamo, Happy Fiesta, kapatid. Happy Fiesta po. Tayo pong Kapampangan, kilala tayo sa ating masarap na putahe, kaya nga tinawag ang Pampanga bilang culinary capital of the Philippines. Marahil kaya binigay sa atin ang titulong ito dahil halos lahat kasi nang nakatira sa Pampanga ay marunong at masarap magluto. Ganoon din, marami din ang mga nagsusulputang iba't ibang kainan dito sa Pampanga. Lalo na dito sa Angeles, meron tayong Vikings, Tabihoday, Samgupsal, Yaki Mix, Ichiban, Balaya Kapampangan, Kapampangan Island, Kabalen, at Miyariwa pang Tipanganan. At hindi lang iyon, dahil hindi lang tayo mahilig sa pagluluto, marunong at mahilig pa tayong kumain ng gusto. Hindi po ba? Marami kang pwedeng pagpilian kung saan mo gustong kumain dito sa Angeles. Ang kailangan mo lang gawin ay pumili ka kung saan na lugar mo gustong kumain. Marahil dito sa Santo Rosario, o kaya naman sa Balibago, o kaya naman sa Friendship. Nung pong isang araw, meron po akong kaibigan noon at pinuntahan niya ako minsan dito. Napakabigat po ng pinagdadaanan niyang problema. Naka-confine po ang kanyang anak at kailangan itong maoperahan. At ang kailangan ay kidney transplant. Dahil hindi na po niya alam ang kanyang gagawin, hindi naman po siya ganoon kayaman. Naisip ng kaibigan ko na ang mismong kidney na lamang niya ang mismong ibibigay niya sa kanyang anak. Hindi madali sa kanya, pero pinili niya pa rin ang alam niyang makakabuti. Pinili niya ang pagmamahal niya para sa kanyang anak. Kapatid, sa buhay natin, marami tayong pwedeng pagpilian. Marami pa, kung minsan, ay higit pa sa dalawa o pwede na sobra pa ang ating pinagpipilian. Pero ito ang ating mas tatandaan na kung ano ang iyong pinili, sigurado
pinapakilala mo kung sino at ano ang iyong pagkatao. Sa ating ebanghelyong narinig, ang Diyos, pinili niya ang Birheng Maria, at ang Inang Maria, pinili niya rin kung ano ang mas makakabuti at makakaganda, di lang para sa kanyang sarili, kundi pinili niya ito para sa kaligtasan ng mundo at ikabubuti ng lahat. Kung ating iisipin o pagninilayan, maaari namang huwag na lang piliin ni Inang Maria ang maging ina ng Diyos. Maaari na lamang siyang mamuhay bilang isang ordinaryong babae. Pero kahit ganoon, mas pinili niya ang nakakabuti. Hindi siya pinilit, kundi pumili siya. Hindi siya napilitan, bagkus pinili niya ito at kagustuhan niya ito at dinesisyonan niya ang pag-oo niya sa Diyos. Pinili niya ang mismong kagustuhan ng Diyos dahil yon ang wasto. Ngayon, tayo kaya, mga kapatid, kaya ba nating pumili ng wasto para sa kaikabubuti ng ating kapwa-tao? Magtaas po ng kamay ang nagsasabing oo. Pipiliin nila ang wasto at sumunod sa utos ng Diyos. Sino po ang nagnanasang sumunod sa tangka ng Diyos para sa kanilang buhay? Sa ating pong ebanghelyo, ang Birheng Maria ay nagtiwala at umoo bilang maging ina ng ating Diyos na si Jesucristo. Kahit na alam niyang daraan siya sa maraming pagsubok, nagtiwala at umoo pa rin siya sa kagustuhan ng Diyos dahil alam niya na ang Diyos ang gagabay sa buhay niya. Maaari siyang humindi, pero dahil alam niyang ang Diyos ang tumawag sa kanya, pinili, nagtiwala at umoo siya sa Panginoon. Mga minamahal kong kapatid, madalas sa buhay natin, maraming bagay tayong hindi naiintindihan. Maraming mga katanungan ang wala man lang tayong maisagot. Halimbawa, nagsisimba naman ako at tumutulong sa simbahan. Bakit ang anak ko pa ang namatay o naghihirap? Napakabait naman ng pamilya ko. Bakit tatay ko pa ang naaksidente? Nagtatrabaho naman ako ng husto. Bakit hanggang ngayon ay wala pang nangyayari sa buhay ko? Tumutulong naman ako sa kapwa ko. Bakit marami pang naninira sa akin? Kung ako po ang tatanungin nyo, wala po akong masasagot sa mga ito. Pero alam nyo po, isa lang ang makasisigurado ako. Pagka nagtiwala ka sa Diyos, ipinagkaloob mo ang lahat-lahat sa Diyos at nag-oo ka sa Kanya upang sumunod sa kagustuhan Niya, hindi Niya kailanman ikaw papabayaan. Ang oo mo sa Panginoong Diyos, para bagang sinasabi mo, Lord, ikaw na ang bahala sa akin. Ikaw na ang bahala sa buhay ko. Nagtitiwala ako sa iyo. Mangyari nawa sa akin ang kagustuhan mo. Kapatid, basta matuto ka lang magtiwala at tumugon sa Diyos, hinding-hindi ka mapapabayaan at hinding-hindi ka maliligaw ng landas dito sa mundo. Just pattern your actions, your words to His will, and have faith in God. At siguradong sigurado ako, makakayanan mong lampasan lahat ng pagsubok at dagok na pwede mong pagdaanan dito sa mundo. Ngayong kapestahan ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario Lanabal de Angeles, hingin o idalangin natin sa Panginoong Diyos
na pagkalooban niya tayo ng pusong marunong pumili katulad ng ating Inang Maria. At ganon din, humingi tayo ng patnubay at gabay sa Ina upang sa ganon, mas lubos pa nating maintindihan ang mismong kagustuhan ng Diyos sa ating buhay. At naway matuto rin tayong ialay ang ating buong sarili, ang ating buong puso at kaisipan para sa Diyos upang buong puso tayong makasunod at maka-oo sa paanyaya at kagustuhan ng Diyos sa ating buhay ngayon at magpakailanman. Amen. Magsitayo po ang lahat. Sasalpantaya ko Kin Joseph pang mayupaya, nilalang kimbanwang po ang yato, at kang Yeso Kristong anak na bugtong aginuta mo, pengagliking upaya ni Bale Espiritu, di bait kanwan at Mariang Birhen, nila salal mangupayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mikutkot, tinipaya karing mete, king katlong aldos sinubliang mebye, pepayta siya banwa, makalukluk wala ng Diyos, igpang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabiye ang pangmenga mate. Sasalpantaya ko kimbanal Espiritu, kimbanal ang kapuluang Katolika, kimpamisamak ding banal, kimpangapatawad ng kasalanan, kimpangasubli ng miyering mete, at kimbiye alananga. Amen. tegulaling ng lubusan ing sarili na king Ginong Yesus, ning nuwan a birhen na hinduna, manalangin tamo ban ayapusan tamo naman sana, ing kasalpantayanan na pepasyag na, king pamisip, amano, ampon dapat na. Ing pakibat tamo, Gino, tuparan mo, ing kaburian mo, kaya kami. Ulitan tayo po. Gino, tuparan mo, ing kaburian mo, kaya kami. Ing Ginong Yesus, king maya pabalita na, panagat na kikatamo, ing kasalpantayanan, at ing kaptamo king binyag, ang pong kumpil. Makakapakirakyat tamo sana, king matatag ng kasalpantayanan, ning banal ay induna. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Gino, tuparan mo, ing kaburian mo, kaya kami. Binatamang pagmulalan, ing kasalpantayanan ning indu ning Ginoo, inya ausan tayang indu mo naman. Biyabe mo sana man sana ing lugod ami pitagulali karing sarili tamo king Dios. Anti mo in depotana. Ipanalangin tamo king Ginoo. Gino, tuparan mo, ing kaburian mo, kaya kami. Miyabe mo naman sana kaya kami in tetagan tuki karing bakas ning indu ning Ginoo at ting tiwala karing mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin tamo king Ginoo. Gino, tuparan mo, ing kaburian mo, kaya kami. Miyabe mo naman sana kaya kami, anti mo ng makananong miyabe, kang Maria, at karing minunang Kristiyano, ing katapatan king pamikirake, king metong atinape, ang pong metong akalis. Ipanalangin tamo king Ginoo. Gino, tuparan mo, ing kaburian mo, kaya kami. Ipagkalaman lang sanang kapaldanan, dingating kapanandaman, alalapit kaya, mirina lasanang kasungan, ding pakakalulu, at miyaslagang lasana, kimbye alanganga, ding ngayong be, tamang kapatad. Ipanalangin tamo king Ginoo. Gino, tuparan mo, ing kaburian mo, kaya kami. Ngayon doon tamo, yung sarilitang kapag nasal. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Gino, tuparan mo, ing kaburian mo, kaya kami. Ginong Yesus, ing Birhen Maria, binyen ing sarili na at ing sablang at syukeya. Banasaywana ka king mitmong katapatan, ipagkalub mo ing grasyang salpantaya kami keka, anti mo ing depatana, banapagsilbyanda ka at ding kaparaming tao,
anti mo yung gewana kaya kaban ning bieno. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, banindahon tamo matanggap yara paning Diyos, sigpang lubos mayupaya. Tanggapanes sa ning Ginoo itindahon karing gamot mo, kay kapuri ang pong kaligaya ni Lagyuna, kay kasaplata mo at ni mabilog ng banal ang kapulungan. O Diyos sa ginumi, saupan mo kami sanang matampang makapidahon kareting ay na iyampang mi at makapakigunam karing banal a misteryo ning kabubugtungan mong anak. Ba kaming mga intulid numabang king pengako na muring Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kaya kayo, At kaya ka ang timurin, iyat nayo reng pusuyo. makaitnano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay ping karapat dapat ampong matulit, sukat ampong makakabos, ing puriyan ampong pasalamatan daka kapilanman ampon nukarin man. Oig pa Dios sa langanga at lubos mayupaya, at ing puriyan parangalan ampong ibulalag daka kaniting pagmasusyan miya ing kapiesta ng Nuan a Maria, kapilanman berhen. Uling pengagline ing anak mong bugtong, king upaya ning banal espiritu, at samantalang may bahayo alingas linang ing pangabirhen na beit ne keti king yato ing sulong alanganga Yesu Kristong ginumi uli nanita kambering sablang koro ring angel ning banwa daralit kami king ligaya mo alang tuknang ngaming ang pupuri. Banal ming igpa, karabat dapat na kampuryan ning meto yato, uling kapamilatan ning kekang anak Yesu Kristong ginumi, at king kayupayan ning banal espiritu, dininan mong biye at kabanalan ning sabla, alakang tuknang mamawos king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo ang king kayalbog na, ing dali si daon miyampang ya bilang kapanyamban king lagyo mo. Igpa, pamagamwa mo mi, ing pabanalan mula king espiritu mo, reting ayin na daralamit darawon keka, ban maging katawan at dayano ning kekang anak, Yesu Kristong ginumi, aminutos ke kami, ban pagmasusyan miya iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pepasalamata na ka at pinuri, piraso ni at winyene karingkayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan, kinuwaning kalis, pasibahay na kang pepasalamatan at pinuri, at binyene karingkayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban keta may patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasyag tayo ing misteryo ning kasalpantayanan. Igpagaganakan mi, ing kamatayan ing kekang anak, aming abos kaya kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye, ating pamaytas na banwa kabang paninayan mi, impanyatang ng pasibayo, inyadarawon mi yakeka bilang kapasalamatan iting mabye at banal as sakripisyo. Balikdan me, ing yayayin ing kekang Santa Iglesia, at lawan me, ing midawon king sarili na, paulin ing kamatayan na, ikwa na kaming sinut keka, pagkalam mo king ikaming ang misulusulo king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king banal espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kaya sanang metong alang-anggang daong keka, at papalarian na kaming merakayanan, king pipamanan, ding kekang santo. Una kami ng Maria, kapilan man Birhen, dunin Diyos, kami ng San Jose, ikayang esposo, kami rin Juan mong apostol, ang pong maligayang martir, at ding sablang santo. Paulining pamilatanda, manalig kaming merinan, kasopan, alang patanad, king arapan mo. Ikpa iti sana ngayon yung pangasot mi keka, mamungay ang kapayapan at kaligtasan para king mabilog ayato. Pasik na namin sana, king kasalapantayan ang lugod ni Santa Iglesia kasalukuyan, maglakbe kay king yato, kabining kekang talasuyo, Papa Leo, aling kekaming Arsobispo in Florentino, aling sablang obispo, pari, at diakono, aling mabilog mong balayan, enatpus ning kekang anak. Oy pa, pakiramdaman mong mitong pakalulu, yung panalangin na niting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo, lunusan mo nga tipunan, ding sabla mong anak, nula pa man makasaot. Ganakan mo lang din kapatid ming mayang ube, lalong-lalo Marina, Maria at Alberto, at isablang kay kami matulat memo na ketiking yato. Malugod mo sana ang tanggapan king kay kang kayarian, anuno kami manayang magkamit lubos kiligaya, mong alananga. King kapamlatang Kristo ang ginumi, aking uli na pagkalob mo king yato, isablang bagay mayo. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ikpang mayupayang tutu kagom ning banal espiritu, pupuryan dakat parang alan manggaman king alananga. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan ng pong lugod kingig pa, karingamanong tiro na ning ginutamong Hesu Kristo. Isang
Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulo, parati king mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesus Kristo, ake kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kabayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kabayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunalawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pangbilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiya at magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapanan ing ginuman tabes, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Antimon. Anting metong nga pamilya ng Kristo, yung pangtayang ining waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan po kaya katamongan. Kapatad, niyo yung kordero ng Diyos, niyo yung milalako king kasalanan ning yato, mapalad laring maiyawos king apunan ning kordero. Gino, ayak matampang tanggap kaya ko. Tapot, ikasmay nga mana mo, kumayat na ako.
Manalangin tamo. Igpaming malugod, king kapamilatan niting banal a Eukaristiyang, kaibat mi pamong gimpanan. Papasyag mi ing kamatayan ang puing pangasubli ng Mebie Kristo ng anak mo. Ipagkalob mong makapakiyagom kami, king pamaylasan na, ba kaming makapakirake, king tula ampon ligaya na, king bie alananga, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Loklok tamo po para karing announcement. Second collection. Meron po tayong second collection para sa Mother of God Council Seminary. Catholic Bishop Conference of the Philippines, Circular Number 25-14, October 11, 2025. Dear brothers in the CBCP, for the past few days now, we have been experiencing terrible calamities, typhoons, volcanic eruptions, fires, and earthquakes, one after the other. Let us beg the Lord mercy on our people. Let us reiterate our invitations for our people to turn again to God with humble and contrite hearts. Let us reiterate our recently released national call to prayer and public repentance, asking our people to observe in every Sunday and where possible every day until the solemnity of Christ the King with the tolling of bells. Let be our collective miserere, our plea for mercy and renewal as a nation. Cleanse me with hyssop, that I may be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Create in me a clean heart, O God, and put a steadfast spirit within me. Following the beautiful suggestions of Bishop Jimmy Afable, we encourage our faithful to wear white clothes every Sunday of October and November, and to display white ribbons in homes, churches, and public places as a sign of our desire for transparency, accountability, and good governance, and as a humble prayer that our nation may be washed clean and renewed in God's mercy and spared of further calamities. Let our white garments be a symbol of the purity we seek for our land and our hearts. May this season of prayer and repentance lead us to hope, healing, and the restoration of our common life in truth and justice. Let us beg the Lord to renew our nation and make us instruments of justice and peace. Signed, Pablo Berillo S. Cardinal David, Bishop of Caloocan, President CBCP. Enthronement ng Apo on October 25, Sunday, 5 p.m., Chaplet of Mercy, 5:30 p.m., Eucharistic celebration, and enthronement rites. Marami pong salamat. Pagkatapos po ng misa, kasunod po ang prosesyon. Kaibat na po ng misa, katukine po ang prosesyon. Dakal pong salamat. Bay po yung sabla, pasalamatan tala po. Reng kaya katamo pong kapatid na pari, may kiabi at may kisan metong, king kaya katamong kapag masusyan. Mumuna po, ing direktor na po ning Domus Pastorum, ni Reverend Father Gabriel Torres, palakpakan tayo po. Makanyan mo naman po, ing manoknangan na rin po king Domus, ing kayabe na po, iya po Reverend Father Rafi de la Cruz. At makanyan mo naman po, pasalamatan tayo naman po yung resident priest na po ning Santa Rita Parish, Reverend Father Ignacio Carlos. Talakaddangan po. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka, Antimurin. bendisyonan ako ning malugod na Diyos, kambeda rin kay kong pamilya, kingig pa, anak kamponing banal na Espiritu. Amen. Amen. Ing misa mayari ne, humen ako king kapayapan, bang soywan at luguran, ing ngapong Ginoo. Salamat, King Diyos. Viva la Virgen! Viva Indurreina ning Santo Rosario! Viva la Naval de Ángeles!
sa